Mataurolo nous a rejoint et puis aussi Josette Guéguin afin de parler des langues du breton et du gallo, gallo que nous venons d'entendre avec vous, Mataurolo. Est-ce que Mataurolo, est-ce qu'on peut rappeler où est-ce qu'on parle le gallo en Bretagne? Ah, faudrait que ça serait tout comme. On va tâcher de tracer une ligne entre Saint-Brieuc et Vannes. On va pousser un petit sur la galerne dans le haut de la ligne là et un petit sur la soulaire sur le bas de la ligne. Ce qui donne à peu près la moitié des Côtes d'Arau, un tiers du Morbihan, l'île Vilaine, la Loire de Bretagne. Et on pourra même s'évoyer un petit sur le Maine et l'Anjou, parce que c'est tout comme le même ensemble linguistique. Merci à vous. On m'a dit qu'il fallait être court, tiers. Exactement, succinct, voilà. Et en gallo en plus 100%. Moi, j'obéis. Hein. Le public a compris. Ouais. Envers, je change. C'est point des bégaou. Vous êtes point des bégaou, Nona. Belle expression gallo, qui veut dire? Vous n'êtes pas des imbéciles. Voilà, très bien. Alors ça, les mots, alors c'est intéressant, à vu le gallo, justement, c'est qu'on a tout fait un pian de mots pour causer des bégaou. On a les bobias, on a les petzouilles, on a les gorous de budget, enfin, il y a plein de mots comme ça, mais qui sont, enfin, que je trouve qui sont assez, qui montrent bien comment que le monde se veille. Une richesse de synonymes qu'il y a aussi, je suppose, en breton, Josette. Bremañ mat, ya, peseurt plijadur klevet kaozeal gallo amañ memestra. Ya, peseurt plijadur. Ya, e brezhoneg marmod, ya, me 'moa c'hoant Stéphanie lâr an dra-mañ neket memestra. Yvon demai neus kaozeet deus se, neus kaozeet deus pezh neus graet an nebeud devezhioù zo ar C'honseil constitutionnel. Ha 'meus ket c'hoant tamm ebet treiñ se e brezhoneg, ka traoù mos 'vez ket lâret e brezhoneg, 'vez ket lâret 'met en galleg. An nebeud devezhioù zo, ar C'honseil constitutionnel neus lâret tud zo a zo labourat war ar brezhoneg ha war ar gallo kaezur, met war ar brezhoneg bepred 50 vloaz zo, ha n'eus ket dreut ken da gaout brezhoneg 'bar skol 'vit ar vugale. Ha 50 vloaz zo, pe tost, tud yaouank n'on soñjet asambles, met peseurt mod 'ran d'ober 'vit digoiñ, 'vit lakaat ar brezhoneg, 'vit lakaat hon vugale da gaozeal brezhoneg hag da zeskiñ brezhoneg da vat. Ha tamm-ha-tamm eo bet krouet Diwan, ha Diwan gant ar soubidigezh. Goude eo deuet maez ar skolioù divyezhek gant Savary, ma vef ket bet deus Diwan, vef ket bet deus ar skolioù divyezhek kennebeut. Ha bremañ, ba ya, 50 vloaz war-lerc'h, erru an dud moset da lâret ar banan, n'eus ket dreut ken. Ha 'vel lâr Daniel de Maille en galleg, Daniel lâr, ba ya, il faudra soumettre l'État. Ha ac'h me gav din 'vit ar yezhoù e eo poent lâret il va nous falloir soumettre l'État. N'eo ket posupl andur an traoù mos. Merci Stéphanie. J'ai compris quelques mots. Alors, vous avez parlé d'école, d'enfants, vous avez parlé... ouais, voilà, j'ai compris deux, trois mots en fait. Tud zo, bugale. Mais alors, pour sauver nos langues, qu'est-ce qu'il faut effectuer? Alors, pa 'meus lennet ar plan Marshall, me zo erru divet war gant Daniel hag gant ar skipailh, pa 'meus lennet ar plan Marshall, 'meus soñjet, met n'eo ket posupl amañ omp hont da heipenn an traoù. Da gemer an traoù war hon tuell. Beket a oa bet lâret, ba ya, omp da sikour skolioù, omp da zigas skoliaioù ouzhpenn. Evel-just, ret eo ar traoù mos, met n'eo ket tro-walc'h. Ret eo digas oan d'ar vugale ha d'o zud da gaozeal brezhoneg. Ha peseurt mod digas c'hoant da gaozeal brezhoneg, n'eus ket met o mod d'ober eo lakaat brezhoneg ha gallo bar vro partout tro-dro d'an dud. Ka model blanc bet da kaozeal brezhoneg. Dal ket boan. Ar plan Marshall, just war, neus lakaet an dra-se war wel, laka brezhoneg partout, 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 e pep lec'h, 'vel lâret e brezhoneg brav, laka brezhoneg e pep lec'h. Sikour tud ar vugale da zeskiñ brezhoneg, 'blam d'ar vugale da gaozeal brezhoneg gant o zud n'o erruet barier. Sikour ar skolaerien ha gelennerien da zeskiñ brezhoneg ha lakaat brezhoneg partout 'ba hon buhez. Ha se, me gav din, se zo a-bouez. Merci à vous, Trugarez. Je suis contente parce que j'ai appris le breton il y a très très longtemps, pendant juste 3 ans, pendant mes études à l'université, et j'ai un peu, j'ai même beaucoup oublié. J'ai reconnu quelques mots. Alors, je suppose que vous avez parlé de trilinguisme, que vous l'avez défini. Ba ya, peogwir omp div yezh dija 'barzh Breizh amañ, ar brezhoneg ha galleg. Ha model, ar brezhoneg ha galleg hag a gallo digarez hag a gallo. Dija zo teir yezh 'ba ar vro. An-se zo tro-war-dor 'vit deskiñ yezhoù. Met n'eo ket tout. Gwelloc'h oar lar pe vez digaset ar vugale da gaozeal brezhoneg, pe vez disket brezhoneg dezhe, ba vez disket dezhe o yezh disheñvel-tre deus ar galleg. Gant frammoù yezh, hor yezh a lakaet un dro marmot en galleg 'vel art sujet, verbe, complément, hop là, ha bewech 'vez sujet, verbe, complément. En brezhoneg n'eo ket mos a ra an traoù en-dro. Ha vez digaset bugale seizh eizh la da zizoloiñ pezh 'vel ba pezh 'vel art linguistique 'benn fin. Me oa tost du gala pa 'm eus dizoloet petra oa linguistique. Ba ar vugale-se ba hom skolioù zizolo diouzhtu petra eo linguistique a zizolo lar zo yezhoù ha n'int ket an dro marmot. An-se 'vit se zo pinvik-tre ha ret eo lakaat se war wel da vat hag ar plan Marshall zo prest da lakaat se war wel just war. Bezañ divyezhek, bezañ oneet teir yezh, ba se zo aezetoc'h aezetoc'h eo dezhe forzh penaos deskiñ ar yezhoù all war-lerc'h. Met se n'eo ket tro-walc'h, n'eo ket tro-walc'h lâr-se. Hom yezhoù din zo ar brezhoneg. Ha gallo ha galleg ha ret eo da mont war-raok da vat a oblij n'eo ket oblij an dud met oblij ar Stad ha lâr 'bar vro Daniel lâr 'bar vro ba ya 'barzh penn ar vro ba ya ret eo mont war-raok 'vit ar yezhoù. Evit ar gallaoueg? Evit ar ba ya. Ouais. Ya. Je peux y aller, oui. Je peux y aller ou? Oui? Oui. Ya, evit ar gallaoueg eo ret ivez da cheñch spered an dud. Peogwir evito n'eo ket ur yezh. Pa an dud a gaoze brezhoneg, evel lâret eo, ret eo deoc'h da gaozeal brezhoneg. Ha evidon-ni e vije lâret ret eo deoc'h komz galleg flour. Vel ma vez ar gallaoueg un is-yezh, a-benn ar fin evit an dud int a gomz ur galleg pochu 'vez lâret e gallaoueg. Je pourrais parler en gallo tout comme. Faut en faire oui un petit peu faux. Et pour le moment, ça te ben plus on nous disait: arrête, faut que tu causes bien français. Puis là, tu causes mal français. On n'a point jamais dit au monde: vous causez une autre langue. Et moi, ce que j'aime bien tout, et je n'ai appris bien plus faux sur tout fin plein de langues en Europe, c'est quand on commence tout à avoir les liens qu'il peut y avoir aux les autres. On en cause tout à l'heure, aux d'autres mondes qui sont d'autres sont nous là. Je change dans. C'est pareil comme en espagnol, par exemple en castillan. Pensar, pensar en. On cause el pelo, donc c'est du masculin singulier. En gallo, c'est le paille, masculin singulier, tout. On a tous les sons au l'italien. Bien, c'est le bianco. Alors nous autres, on cause mal français, mais par contre en italien, on dit tout comme bianco. Et c'est là qu'à un moment, il faut qu'on arrive tout comme à se figurer. Que toutes nos langues sont, le français et tout, c'est des patoués, enfin les langues latines, toujours, c'est des patoués du latin, des déformations du latin. Et moi, ce qui me fut un petit, ce qui me gamme même, c'est à chaque fois de nous dire au vert, mais c'est pas une vraie langue, au vert, c'est du patoué, au vert. C'est futant parce qu'en fait, je plus mal envie de savoir si c'est des langues, si c'est point des langues. C'est le même. Moi, je saute sur les genoux de ma grand-mère, je te déconsole dans son geron, dans sa langue qui te le galop. À la fin, c'est moi qui l'amène éveilleux, éveillé mortuaire. Ma grand-mère me parlait en gallo, même dans ces moments-là. Donc j'avais envie de tout de... Et c'est comme ça que je m'ai commencé à accrocher en gallo, ça te de revivre les émotions de ma langue. Il ne s'agit pas d'en faire un combat, c'est juste de retrouver le piési, de vivre des émotions. Et j'ai autant de piési à cause de breton, même si je dis plus en plus de deux maisons, mais tout à cause de français. Je m'aille les deux langues, mais je ne doute tout. Et j'ai autant de piési, là j'ai même commencé le russe un coup d'année, j'ai autant de piési à cause de toutes les langues-là. Et c'est ça que j'aimerais qu'en Bretagne, on arriverait à montrer. C'est que je suis fier de la diversité, de la diversité que j'ai en Bretagne, parce que c'est la diversité qui sauvera, mais ta vie, qui sauvera le monde. Voilà, la langue... La langue comme exemple de diversité, et puis le breton et le gallo comme des tremplins pour l'apprentissage aussi d'autres langues. Merci à vous pour ces beaux mots, ces beaux mots, ces beaux discours. Ensuite, nous allons pouvoir à présent accueillir Keltazad Trio, britophone également, parce que c'est on appelle comme ça britophone les personnes qui parlent le breton, britophone. Et gallophone un petit.